Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Kenol, na macambĩki make nĩmarakĩyumĩrĩtio kwa ũingĩ. No rita rĩrĩa agĩpafomire rwĩmbo rwa gĩthweri rũrathiaga ta ũũ: ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani. Nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Kwĩna arĩa magĩũkĩte comment section, Tata Jirim Young augĩte we thank God Karaiko you are there. Nake Moses Kamau nĩaugĩte 100% Karaiko we love you so much, come again.